Da ni'n ffarmio ar ffarm Pan Du, a da ni wedi plannu Gwinllan a perllan, ac mae gennym ni gaffi a siop ar seit felly. Nathon ni ddechrau plannu yn 2007, nathon ni plannu 6,600 o goed gwin a 2,000 o goed fala seidr traddodiadol a 800 o goed fala cynhenid Cymreig. Breuddwyd fi stalwm a dweud y gwir oedd bod yn berchen Gwynllan rwla yn y byd a teithio i Seland Newydd gan feddwl mynd i fyw i fanna a sefydlu Gwynllan. Ond dod yn ôl nathon ni ddeffro'n Nantlla ac penderfynu ardal mor hyfryd. Da ni ar ffarm fama sydd yn gwynebu'r haul trwy dydd a mae yna lethr yma hefyd sydd yn ticio'r bocsys iawn ar gyfer plannu Gwynllan ac pobl meddwl bod fi'n hirt bost yn plannu Gwynllan yma. Ond dim syniad mor ddrwg â hynna erbyn hyn. Da ni wedi gallu cael greps yn tyfu yma, da ni wedi gallu cael gwin, da ni wedi ennill gwobrwya efo'n gwin ni hefyd. Be sy'n arbennig am hynna ydy bod o le i dwristiaid ymweld â Dyffryn Nantlla, dyffryn sydd efo chwareli ni llawn bri a anserth ers dalwm, ond oedd yna ddim llawer yn byd i ddenu twristiaid yma, ond erbyn hyn, be da ni gobeithio wedi wneud, wedi llwyddo, ydy dod â twristiaid o ochra Beddgela, ochra Borsoch, Sir Fôn yma i weld pa mor ddyffryn arbennig ydy Dyffryn Nantlla. Mae cael cynnyrch Cymreig yn holl bwysig. Mae cael cynnyrch Cymreig safonol yn bwysicach byth. Ac ar ôl chi gael y cynnyrch safonol yna, mae'n holl bwysig bod chi'n cael brand da. Ac yn Pan Du, da ni'n gobeithio bod ni wedi dechrau cael brand safonol i gyd fynd efo'r cynnyrch felly. Ac pan mae pobl yn gweld y boteli ni'n siopa neu yn y caffi fama, da ni'n gobeithio bod yn brand ni'n sefyll allan i gymharu a boteli gwin, boteli seidar eraill da ni'n gorfod cystadlu efo. Heb cronfa galluogi, dwi'n meddwl fysa ni yn sefyll y fama efo'r caffi a'r siop gyda ni a fysa ni ddim wedi gallu rhoid y gwasanaeth yna i ymwelwyr yn Dyffryn Nantlla. Ella be fysa ni yn dal efo fysa jyst Gwynllan a perllan a jyst gorfod teithio gwmpas marchnata ffermydd i werthu'n cynnyrch. Mae croeso i rywun ddod draw i Pan Du i ymweld. Mae pobl yn gwirioni yma, maen nhw'n meddwl bod nhw mewn gwlad arall yn mynd rownd y Gwynllan ac cael blasu ein bwyd a cynnyrch yn y siop felly. Ers agor, mis Mehefin leni, wedi bod yn boblogaidd iawn efo Merched y Wawr er enghraifft, efo ysgolion ac efo twristiaid dros y byd i gyd. Wedi cael pobl o Tasmania, Canada, America a pobl wedi gwirioni bod ni'n gwneud y fashion project yma mewn ardal mor hyfryd â hyn felly. Gath Cwrw Llŷn i sefydlu yn ôl ym Mai Llynadd 2011. Da ni wedi bod yn meddwl am gynnyrch lleol a balchder bro y math yna beth ers tro. Ond o Ddyffryn Conwy ddoth y syniad ffrindiau i mi yn ardal Llanrwst. Na 10 ohonyn nhw wedi creu bragdy nant yn fanno. Ac yn cael hwyl ar ni, a nhw'n nath berswadio ni i brynu hen offer nhw. Oedden nhw wedi symud gam yn fwy. A nath nhw, pam ni ddim cael criw o ffrindiau at ei gilydd, gewch chi lot o sport, ond hefyd fydd o rhywbeth da i'r ardal. Mae'n anodd credu hyn ella, ond dŵr di'r rhan fwyaf stwff sy'n mewn cwrw. Ac yn naturiol felly mae dŵr Eryri, dŵr Cwm Strallyn sgenna ni yma yn Llŷn, yn rhoi blas arbennig a chymeriad arbennig i'r cwrw. Ond yr hyn sydd yn gwneud cwrw casgan yn arbennig ym mhob ardal deud y gwir ydy i fod yn cael ei wneud mewn dull traddodiadol, heb y cemega, heb y prosesa sydd i gael mewn bragdau mawr. Cwmni annibynnol da ni yn defnyddio resetia traddodiadol ac yn cadw dim ond i haidd a gwenydd dŵr a hopus, cadw'r cynhyrchion yn naturiol ac yn lan fel yna. Ar hyn o bryd mae gennym ni 2 fath o gwrw. Cwrw chwerw traddodiadol brenin Enlli a chwrw melyn fwy cyfandirol i flas Seithenyn. Ond da ni ar hyn o bryd yn arbrofi efo cwrw coch Cymreig ac dwi'n gobeithio fydd hwnnw'n cael ei ryddhau ar y farchnad cyn bo hir. Be sydd dda yn Cwrw Llŷn ydy bod yna 12 unigolion yn dod o wahanol gefndira a gwahanol fusnesau hefyd.
Ac felly, da ni'n mynd i torri llawer iawn o gorneli achos bod y profiad yna. Mae yna rei efo profiad mewn cynhyrchu a profiad mewn ffatri. Mae yna rei eraill efo profiad cyfrioduron a gwneud gwaith cyfrifydd. Mae gen i na brofiad ochr marchnata a chynllunio. Ac wedyn mae'r cyfan yna yn golygu bod ni wedi mynd i symud yn blaen yn gyflym. Gair lleol sydd bwysica o ran marchnata, cynnyrch lleol. Ac felly, da ni wedi dewis enwau i'r cwrw sydd yn creu stori o'i cwmpas nhw. Mae nhw'n perthyn i ben Llŷn, brenin Enlli, Seithenyn wedyn a chantref Gwaelod y Mae Ceredigion. Ac mae pobl leol yn ymateb i'r math yna o beth, bod nhw'n gweld labeli ar boteli, yr enwa ar y pympia yn y tafarna. Ond rhywun sy'n ddifyr iawn hefyd ydy bod ymwelwyr yn ymateb i'r dewis yna. Maen nhw'n hoffi cynnyrch lleol, ond hefyd, da ni'n gweld, maen nhw'n cymryd at yr iaith, maen nhw'n cymryd at y diwylliant yn chwedlau ni hefyd. Maen nhw'n isio bod yn rhan o hynny, a maen nhw isio cael y profiad yna ar ei gwyliau. A un o'r pethau da ni wedi drio wneud ydy annog gwestai tai bwyta lleol, cynhyrchwyr lleol i ddefnyddio'n cwrw ni hefo'u cynnyrch nhw. Ac mae hynny'n dechrau dwy'n ffrwyth. Mae yna rei yn gwneud cigeidion mewn brenin Enlli. Oedd yna bwdin dolig yn cael ei wneud llynydd gan ddefnyddio yn cwrw ni. A dwi'n meddwl bod yna potensial mawr i wneud gyfuno efo busnesau eraill a chynnyrch lleol eraill. Y nod tymor hir ydy bod gennym ni fragdy newydd adeiladu bragdy pwrpasol. Fydd hefyd efo chanolfan ddehongli. Mae hanes Bragdy yn Llŷn mynd nôl 4,000 o flynyddoedd i'r oes hefyd. Ac mi hoffen ni hefyd gael rhyw fath o ganolfan ymwelwyr i bobl ddod yna, cynnal gwyliau yna, a mwynhau a phrofi y cynnyrch fel tai.